السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Acora' lo'-lo' salamma. Acora' padi ta' patè nyaman, cora'. La lo'-lo' mangkèn bân lam-salam. Pakompak èngghi? Èngghi ngèrèng. Malè salamet kabbhi nèka. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wa sallallahu wa sallam ala sayyidina wa nabiyyina Muhammadin khatamin nabiyyin wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim ajma'in. Amma ba'd. Sadatunal afadil wal amajid, ulama'unal ajilla, sadhâjâ para sada Alawiyin sè abdhina amolja'aghi, habaib, para ghuru ngajhi, para asatidz wal asatidzah, kong-langkong ghuru abdhina ajunan sadhâjâ. Ghi' ka'dinto beliau yang datangnya dari Pulau Garam, ghi' ka'dinto Kiai Al-Hajj Musleh Adnan, matta'ahullah bituli hayati fi siha fi ta'atih. Moga-moga beliau èparèng kasehatan bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jhughân ta' loppa beserta keluarga beliau. Moga-moga senantiasa èparèngna kasehatan lahiran wa batinan. Jhughân ta' loppa ka para masyayikh, kong-langkong seseppo binè seppo. Ghi' ka'dinto ghuru abdhina ajunan sadhâjâ, ghi' ka'dinto Kè Misra sè abdhina amolja'aghi. Jhughân ta' loppa dâ' ka Sayyidil Habib, ghi' ka'dinto Habib Huda Al-Haddar, Al-Bahar Haddar sè abdhina amolja'aghi. Para hadirin wal hadirat sè samè èmolja'aghi Allah Subhanahu wa Ta'ala, ta' loppa dâ' ka panitia pangajiân dalam rangka haul Kiai Nahrawi sè samangkèn ampon saponapa ka'dinto? Saponapa taon èngghi? Èngghi sè èsalenggara'aghi sareng masyarakat ka'dinto. Èngghi jhughân sadhâjâna para panitia sè abdhina amolja'aghi tor abdhina cintai. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Mator cangkolang, èstona beliau ampon rabu di tengah-tengah kita. Abdhina mator, èyatorè dâ'-kadâ' ghi' bhuru sareng kiyaè. Manabi abdhina sè ongghâ langsung adu'a ka'dinto kiyaè. Langsung marè, pas. Èngghi. Èngghi. Dhâddhi ka'dinto. Cuman abdhina èston cè' cangkolangnga kepada beliau. Èmot ka bu-dhâbu, "Wa qaddimil ahassah." Dhâddhi sè korna ka'dinto memang luar biasa. Èston abdhina sè ama'moma ngajhi kepada beliau. Hadirin rahimakumullah. Karena ka'dinto ampon amanah, èngghi ngèrèng ampon. Èyatorraghina napa bâdâna nèka. Èngghi. Moga-moga nè'-sakonè' dhâddhi manfaat èngghi. Amin, Allahumma amin. Hadirin sè samè molja. È dhâlem papangghiyân samangkèn ka'dinto ngèrèng kita ka'dinto bersyukur dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala atas sadhâjâna nikmat yang kita rasakan pada saat ini, dhân kaulâ ajunan sadhâjâ nikmat ghellâ' èghuna'aghi kaangghuy ningkataghi ibadah kita dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ponapa polè samangkèn ka'dinto momen yang sangat indah. Momen las-tellasan. Melepaskan rèng-sabhârâng sè bâdâ neng è abâ' ka'dinto kalabân abâ' aghi-pangghi salang sapora, insyaallah sadhâjâna ka'dinto bhâkal bân Allah Subhanahu wa Ta'ala èpabâli ka dalam kesucian. Lah, momen ka'dinto, para hadirin, sangat larang. Karena ponapa, para hadirin sè samè molja? Nikmat ka'dinto yang perlu disyukuri adalah nikmat kesehatan. Sehat ka'dinto penting, para hadirin. Ketika abâ' sehat, Dhân kaulâ ajunan sadhâjâ bân Allah Ta'ala èparèngè bisa alaksana'aghi ibadah kalabân ponapa maksimal. Ka'dinto. Dhâddhi, dhân kaulâ ngèrèng sareng ajunan sadhâjâ pabânnya' asokkor, kita ka'dinto dipertemukan bân Allah Subhanahu wa Ta'ala è tempat yang sangat luar biasa, èparèngè kesehatan sehingga dhân kaulâ ajunan sadhâjâ aghulonggu areng-sareng ngajhi abhâreng ka'dinto, sehingga dhân kaulâ ajunan sadhâjâ bân Allah Subhanahu wa Ta'ala ètambâi nilai-nilai silaturrahim bân Allah Subhanahu wa Ta'ala, jhughân ètambâi nilai-nilai ibadah. Amin, Allahumma amin. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Duh, la, makè ka shalawat, la ta' patè ngampèr kèya, ya. Oke, torè, Pak. Santellasan nèka penting, Pak, shalawat, Pak. Nèka penting. Èngghi, paghuli atèna. Samangkèn ka'dinto, dhân kaulâ ajunan sadhâjâ manabi ampon dâpa' sèttong panggilan yang sangat luar biasa, insanul kamil, manossa èsamporna'aghi bân Allah, Rasulullah ka'dinto ngèrèng paodi' atèna, panambâi mahabbah cinta kita kepada beliau, sehingga dhân kaulâ ajunan sadhâjâ sobung polè sè arep-arep pertolongan jâ' di syafaat beliau ka'dinto. Ta' èbâli'aghina polè, Allahumma shalli ala Muhammad. Oke. Hadirin rahimakumullah. Dhân kaulâ èmot sèttong dhâbu. Samangkèn ka'dinto, akhir-akhir samangkèn ka'dinto bânnya' orèng ka'dinto bisa èdhâbuwâghi ka'dinto sala pangkèng. Sala pangkèng. Bâdâ dhâbu èdhâbuwâghi polè sala tempat. Sala pergaulan. Bagaimana dhân kaulâ ajunan sadhâjâ samangkèn ka'dinto, zaman samangkèn ka'dinto memporsikan odi'na dhân kaulâ mangkèn ka samangkèn ka'dinto èongghu-ongghu èghuna'aghi kalabân parkara kasaèan. Karna dhân kaulâ èmot ka sèttong dhâbu sè èran nèng Ta'limul Muta'allim manabi ta' kalèro. Ta' teppa', torong pateppa'aghi ka'dinto. Èdhâbuwâghi nèng ka'dinto nèng Syekh Asy-Syarnuji adhâbuwâghi, "La tashabul kaslana fi halatihi. Kam salihin bi fasadi akhar yafsudu." Nèka sangat luar biasa bahasa ka'dinto, para hadirin. Manabi èmaknaè secara ponapa nyamana, secara dâlem luar biasa, tersentuh dhân kaulâ ajunan sadhâjâ. Arti sè èran ka'dinto, ka'dinto menuai sesuatu hal yang menjadi motivasi dâ' ka dhân kaulâ. Lebih-lebih saat samangkèn ka'dinto li-bâli perpan molèyan pondhuk. Ka'dinto manabi ta' kowat, ka'dinto sangat berbahaya. Ponapa polè sè ta' mondhuk sakalè. Anèka. Kadhi ponapa ka'dinto? Èdhâbuwâghi nèng ka'dinto, bânnya' orèng ka'dinto samangkèn ka'dinto sala pergaulan. Sala è dâlem ponapa akanca. Sala sèttongnga yang menuai abâ' ka'dinto menumbuhkan sèttong karogiyan abhâreng orèng sè sengka'an. Sengka'an sabârâng, pon. Èngghi. Èsoro ibadah sengka. Èsoro ngajhi sengka. Anèka. Èpakon hadir pangajiân sengka. Ka'dinto, bânnya' ka'dinto. Samangkèn ampon molaè ka'dinto ampon bisa direkam polè ma'rifat dhân kaulâ ajunan sadhâjâ. Dalam segala aspek ampon. Kong-langkong dhân kaulâ ajunan sadhâjâ è zaman samangkèn ka'dinto ta' bisa mèlè ka'dimma sè potè bân ka'dimma sè celleng. Ka'dinto sangat berbahaya. Mangkana kadhâng-kadhâng kita ka'dinto manabi ta' kowat kolbu kita untuk merekam sesuatu hal kabhâghusân, abâ' ka'dinto bhâkal takèco' kamalèngan ju'-toju'. Contona ponapa samangkèn? Orèng ghus-bhâghus, orèng ghus-bhâghus. Samangkèn ka'dinto bânnya' sakalè sè terjerumus parkara sè ta' èridhoi bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sala sèttongnga mangkèn ka'dinto orèng ka'dinto hubbud dunya. Hubbud dunya nèka bahaya. Lebih-lebih orèng-orèng samangkèn, masya Allah, mon ta' soghi, ta' èako bhângsa, ta' èako tarètan. Wa' sè malara', bun sè dhâddhâ' sabulân nèko. Bâ, mon ta' soghi, ta' èako tarètan. Mangkèn. Lah, anèka penting, para hadirin. Kadhâng-kadhâng abâ' ka'dinto nèng è porsi, nèng è attas mangkèn. Bân Allah Subhanahu wa Ta'ala èangka' dârâjhâddhâ abâ'. Kadhâng-kadhâng ka'dinto ampon membedakan ka'dinto. Èngghi. Kadhâng ta' patè kennal dâ' kabâlâ tatangghâ karena abâ' merasa, èngghi, terhormat. Lha ka'dinto sè palèng dhân kaulâ ajunan sadhâjâ èkatako'è. Dhâddhi abâ' ka'dinto, para hadirin sè samè molja, manabi abâ' kèto kèdhi sadar, ngèrèng kita ketuk batin kita, qalbi kita ka'dinto diketuk. Sopajâ dhân kaulâ ajunan sadhâjâ abhâreng orèng-orèng sè saè. Pasèra orèng sè saè ka'dinto? Èngghi ka'dinto para penerus lalampana para aslafunas shalihun. Ka'dinto para hadirin. Dhâddhi lalampa-lalampa kadhi ka'dinto mangkèn ka'dinto jhâ' sampè' buwâng lampana sè seppo. Èngghi, lampana para seppo, lampana para leluhur ka'dinto sènga'. Salah satunya lalampa-lalampa sè ghus-bhâghus. Anèka. Dhâddhi, ngèrèng kita kèto introspeksi diri. Èngghi. Bânnya' kan ghi' bhuru èdhâbuwâghi kèto. Èngghi, orèng soleh terkecoh. Bahkan samangkèn kadhâng-kadhâng orèng ka'dinto untuk mendapatkan sèttong kejayaan, bânnya' jhâlân sè èkalako. Sampè' jhâlân-jhâlân sè ta' èridhoi bân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Orèng ghus-bhâghus ka'dinto. Contona samangkèn, orèng ghus-bhâghus samangkèn bânnya' terjerumus neng è ponapa? Narkoba. Engko' mon ta' lako narkoba rèya pas ta' sukses. Anèka. Padahal narkoba pon èlarang ka'dinto. Dhâddhi, dhân kaulâ ajunan sadhâjâ ngèrèng. Jhâ' sampè' ontal bungkol ponapa-ponapa sè ampon bâdâ neng è adâ'na dhân kaulâ ajunan sadhâjâ. Fata'ammal wa tafakkar, ca'èpon neng è Ta'limul Muta'allim. Ghi'-ghi' ngen-ngangen pamapan. Èngghi. Samè sareng Rasulullah. Rasulullah ka'dinto manabi adhâ'âr ka'dinto ta' langsung èdhâ-jeddhâr ka'dinto. Èngghi, ta' enga' kaulâ bân panjhennengngan nèka. Èngghi, nè' sakonè', nè' sakonè', nè' sakonè' nèka. Boh, mon pas èbâjeddhâr, pas bâdâ tolèngnga paladden, Bu. Ta' èngghi, yo. Anèka lho, yo. Anèka. Nèka. Dhâddhi ngèrèng. Dhân kaulâ ajunan sadhâjâ untuk mencapai sèttong kesuksesan ka'dinto jhâ' ngangghuy segala macam cara. Ngangghuy cara sè ghus-bhâghus, sè ka'dimma ampon ètuntun sareng para ulama-ulama terdahulu. Ponapa salah satunya ka'dinto? Èngghi ka'dinto mendidik generasi dhân kaulâ ajunan sadhâjâ sè saè. Ponapa? Ajâgâ dâri parkara-parkara sè ta' èridhoi bân Allah Ta'ala. Dâlem artian dhân kaulâ ajunan sadhâjâ, parkara sè ta' èridhoi Allah Ta'ala jhâ' sampè' parèngaghi di tengah-tengah keluarga dhân kaulâ ajunan sadhâjâ. Ka'dinto para hadirin sè samè molja. Caranya bagaimana ka'dinto manabi ta' ngaonèngè trik-trik kadhi ka'dinto? Kadhi ponapa? Èngghi atanya sè lebbi onèng. "Fas'alu ahla dzikri in kuntum la ta'lamun." Atanya abâ'na ka orèng sè ahli mengingat dâ' ka Allah Ta'ala nalèkana bâ'na rè ta' tao. Bagaimana? Samangkèn ka'dinto parlo dhân kaulâ ajunan sadhâjâ marèksanè dâ' ka para ulama-ulama. Karena mangkèn ponapa? Kedekatannya dâ' ka para ulama samangkèn ampon mulai berkurang, Pak, Bu. Mulai berkurang. Kadhâng-kadhâng mangkèn mon ta' andi' hajat, ta' entar ka para ulama. Èngghi nèka. Jhâ' entar bhutona malolo ka ulama nèka. Èngghi, panjhennengngan longghu bân para ulama sopajâ ponapa? Mendapatkan mutiara-mutiara hikmah dari para ulama. Ka'dinto para hadirin. Lha ka'dinto jhâ' buwâng lampana bângaseppo. Mon lampana bângaseppo lambâ' ponapa kerrong. Sapertèna ajunan samangkèn ngèkholèn dâ' ka almarhum ka'dinto. Ponapa abhugel, atèna asambhung dâ' ka beliau. Karena perjuangan beliau yang sangat gigih untuk mencerdaskan santrè-santrèna, jhughân santriwatina beliau ka'dinto sangat luar biasa. Sampè' ariyadhah, sampè' dhâddhi ongghu ka'dinto. Samangkèn kèto. Èngghi. Maka dhân kaulâ sami'tul khabar beliau ka'dinto, èngghi Kiai Al-Haj Musleh Adnan ka'dinto, beliau jhughân nyantrè dâ' ka ka'dinto dâpa'. Lha ka'dinto. Ka'dinto sala sèttong labât sè amanfaat ka'dinto. Ilmun yuntafa'u bihi sè ajhâlân sampè' samangkèn, salah satunya ka'dinto sè èterapaghi sampè' beliau ka'dinto menjadi ponapa nyamana èbhutuwaghi sadhâjâna ommat dâri dhâbu-dhâbu beliau. Dâri ka'dinto barokana sambungan antarana orèng seppo bân jhughân ghuru ka'dinto sangat luar biasa, para hadirin. Ikhlas ka'dinto penting. Dhâddhi panjhennengngan ka'dinto èpanggil sareng almarhum sopajâ apol-kompol santrèna sadhâjâ ka'dinto dalam momen pangajiân ka'dinto, bhunga almarhum ka'dinto. Bhunga. Bhungana ghellâ' ponapa? Santrèna apolong sadhâjâna. Lha ka'dinto. Beliau ka'dinto malem, èngghi ariyadhah tengnga malem, abhungo, awudu, ajâgâi santrèna, mencontohkan perilaku-perilaku yang baik dâ' ka para santrè-santrèèpon. Sehingga ponapa orèng sè èajhârin Qur'an sareng beliau ka'dinto èparèngè barokah. Bahkan ka'dinto bâdâ sè ghi' samangkèn morok Al-Qur'an sampè' seppo ka'dinto. Yâ, ka'dinto pasèra èparèksanè, ghi' santrèna karena beliau Kiai Nahrawi, sangat luar biasa. Dhâddhi ngèrèng, jhân kaulâ ajunan sadhâjâ ngajhâk dâ' ka ponapa, terutama dâ' ka dhârân kaulâ dhibi' ngèrèng. Kita ka'dinto ponapa nyamana, pasemma' dâ' ka para ulama. Anyo'on dhâbu-dhâbu sè sakèrana menjadi bekal dhân kaulâ ajunan sadhâjâ kaangghuy betul-betul dhâddhi orèng sè saè. Kaulâ mangkèn sèttong keterangan èngghi ka'dinto èdhâbuwâghi, "Alaikum bimujalasatil ulama, wastami' bi kalamil hukama," ca'èpon. Èngghi, alongghuwâ bâ'na rè para dengan orang-orang yang ahli ilmu, para ulama, sehingga panjhennengngan ka'dinto mendengarkan mutiara hikmah sango. Seperti Mu'adz bin Jabal mator dâ' ka Rasulullah, èngghi, "Ya Rasulullah, ausini," minta wasiat, minta anyo'on bu-dhâbu dâ' ka Rasulullah. Ka'dinto sangat luar biasa. Èngghi. Dhâddhi dâri ka'dinto para hadirin sè samè molja, manabi panjhennengngan ngaghungè bekal kaangghuy èdhâddhiyâghi bekal tersebut ka'dinto diaplikasikan neng è tengah-tengah keluarga dhân kaulâ ajunan sadhâjâ, èpaponapa nyamana? Èpraktekaghi. Lha ka'dinto akan menuai manfaat yang sangat luar biasa. Mangkana jhâu-jhâu dengan para ulama. Èngghi, nga' mangkèn kadhâng-kadhâng pas entar ka para kiyaè, ta' langkong kiyaè cè' tèkos, cè' bânnya'an mangkèn, mangkèn. Di-padi patompes kabbhi kiyaè, ko. Èngghi, bâdâ ta' bâdâ? Èngghi, rèken kiyaèna, pas kiyaèna tèkos, Pak. Shallu ala Nabi Muhammad. Èngghi. Iyâ, mon ta' èkaro bhunga tèkos, yâ ta' toman pakalowar sè kadhâ' dhul-jeddhul mon tèkos. Èngghi nèka. Èngghi. Ampon, iyâ, obhât nèka pon la ta' èdhi'. La ta' èdhi' obhât sabhârâng entar ka kiyaè pas. Èngghi, ampon, mangkè kiyaèna jhârâghân obhât bân teppa' ratona tèkos, Bang. Aduh, Masya Allah. Èngghi, torè, Bu, moghâ-moghâ parèngna salamet sadhâjâ. Amin, ya Allah. Èngghi. Dhâddhi kèrèng, dhân kaulâ ajunan sadhâjâ mangkèn kita sadar. Ponapa kesalahan kita? Ma' tèghâr tèkos nèman ka ka'emman. Èngghi. Bânnè sè polana tamenna, Bu, èngghi. Kita ini kayak muhasabah diri, apa kekurangan kita bân kelebihan dhân kaulâ ajunan sadhâjâ. Sè korang kèra tambâi, sè lebbi torè korangè. Sopajâ ponapa nyamana? Tojjhuwân ka'dinto al-maqasid ka'dinto dâpa' ka tojjhuwân mangkèn. Ongghu-ongghu. Jadi, dhân kaulâ ka'dinto ka para ajunan sadhâjâ, bukan hanya dhân kaulâ anyo'on ponapa nyamana, èngghi, parkara-parkara sè èkaollè abâ' dâri para ulama ka'dinto èpèrengngaghi malolo, tapè dipraktekkan. Napa panjhennengngan sè èkaollè dhâggi' ka'dinto serrat. Panjhennengngan kan ngastanè HP sadhâjâ, pon, ta' osa ngastanè pulpen mangkèn. HP. Sè tèng-pentèng nèka bu-dhâbuna para kiyaè dhâggi' ka'dinto dhâbuna ka'dinto tolès, serrat. Ka'dinto. Èngghi, lha ka'dinto para hadirin sè samè molja. Karena ponapa poin kita di dalam kehidupan sobung polè, pon. Aghâbây amal saleh. Aghâbây amal saleh. Dhâddhi dâri ka'dinto, dhân kaulâ ajunan sadhâjâ samangkèn ka'dinto, èpapangghi bân Allah Subhanahu wa Ta'ala è sèttong momen yang penuh barokah ka'dinto, èngghi ngèrèng manfaataghi kalabân kasaènan. Bilâ polè panjhennengngan sè aghiyân pangghina è sa'at samangkèn, momen pangajiân penuh barokah ka'dinto. Èngghi, ka'dinto luar biasa samangkèn ka'dinto. Semuanya alumni ka'dinto bersatu, ka ponapa nyamana, ngèmodhi daripada dzikrul khol. Èngghi ka'dinto Kè Nahrawi sehingga mapolong sadhâjâna ka'dinto diisi dengan ponapa nyamana majelis ilmu ka'dinto. Panjhennengngan mangkèn dâri compo'an, anèka ta' osa nyerrat, Bu. Ta' osa lès-nolès sabhârâng tang èlmo. Mèrengngaghi hatta panjhennengngan tèdung nèka ghânjhârânna nèka èbhârâttaghi empèyan nèka asholat 1000 raka'at, Bu. Bâ' kowata, soro sholat 1000 raka'at. Kowat ta' kowat? Masa' cè' tarabi ta' toman tarabi rè, Mas. Tarabi tangghâl 1 posa, bâ' tangghâl 12, bâjâna maju. Lèkoran tadâ' sakalè, pas. Kèra imam bânnè, dan. Bânnya' ta' bânnya'? Nah, mangkana. Èngghi. Dhâddhi panjhennengngan ka'dinto, Masya Allah, dhâggi' abhâkta panjhennengngan ka'dinto saibu rahmat dâri Allah Ta'ala nèka. Èngghi. Dhâddhi saibu rahmat ka'dinto sè cè' larang, apa? Èngghi. Dhâddhi ngèrèng, dhân kaulâ ajunan sadhâjâ ka'dinto ongghu-ongghu manfaataghi majelis ilmu ka'dinto, jhâ' weng-buweng. Èngghi. Karena pona-pona polè neng è masjid, samangkèn ka'dinto parammè masjiddhâ. Èngghi. Parammè ponapa? Kalabân isi-isi, kalabân kabhâghusân, kalabân ibadah. Masa' mangkèn masjid sè rammè ghun sound system, Pak? Ahorak. Takbirna tadâ' sakalè. Kol 9, adâ' rèng takbir, Pak. Èngghi. Kol 9, ta' ngèdhing sowarana takbir. Dhâggi' para' sobbhu, la ngèdhing polè sowarana takbir. Ani, ngèrèng. Sè masjid nèka èngghi jhughân marapat dâ' ka masjid. Odi'in masjid dân kaulâ ajunan sadhâjâ. Sopajâ ongghu-ongghu ka'dinto ponapa nyamana manowaè kaberkahan. Karena salah satunya ka'dinto orèng sè bhâkal ollè naongan dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala, èngghi ka'dinto sala sèttong dâri sè pètto' ka'dinto, èngghi ka'dinto, "Wa qalbuhu mu'allaqun fil masajid." Atèna ka'dinto salalu aghântong ka masjid, pergi beliau ka'dinto enga' ka masjid, abâli jhughân ka'dinto asambhung dâ' ka masjid, para hadirin. Ka'dinto. Ka'dinto sangat luar biasa ka'dinto. Èngghi. Dhâddhi, dân kaulâ ajunan sadhâjâ, è sa'at samangkèn ka'dinto anyo'on. Mon bâdâ kagundhâhan neng masjid, anyo'on neng sentral neng masjid. Anyo'on dâ' ka Allah. Asolat hajat, asolat ponapa, anyo'on. Anyo'on salamet. Tamennan salamet, keluarga salamet, ana' ka'dinto jhughân salamet. Anèka. Èngghi, anèka penting nèka. Poh, Pak, salamet ghi' buru molè, li bâli jân. Èngghi. Masya Allah. Dhâddhi, dân kaulâ ta' bânnya' sè èsampayaghi dâ' ka ajunan sadhâjâ. Coma dân kaulâ sèttong poin ka'dinto, dhâggi' ma' Kèyaè Musleh dhâggi' ka'dinto sè abahas lebbi lanjhâng, dân kaulâ jhughân ngajhi kepada beliau. Èngghi. Coma dân kaulâ apessen dâ' ka para ajunan sadhâjâ, jhâ' ghâ'-pegghâ' asambhung bân ghuru, ghi. Jhâ' ghâ'-pegghâ' asambhung bân ghuru, èngghi. Jhâ' ghun kor cokop è langghâr. Karena samangkèn ka'dinto, Pak, Bu, samangkèn ka'dinto. Mangkèn nèka sambungan nèka molaè berkurang sehingga koneksi mangkèn abâ' kebatinan nèka korang ka ghuru. Èngghi. Bagaimana carana abâ' ka'dinto nyambhung dâ' ka ghuru? Èngghi ngèrèng, tèrowen lampana para ghuru abdhina ajunan sadhâjâ. Nèka sè palèng penting. Èngghi. Dhâddhi, manabi dân kaulâ ajunan asambhung atè ka'dinto ka para ghuru, luar biasa. Barokah akan mengalir. Insya Allah, panjhennengngan mon asambhung dâ' ka para ghuru, makè ka sapa ka'dinto ta' kèra èpapegghâ' bân Allah Ta'ala. Makè ka sapa mèyan ta' èpegghâ' bân Allah Ta'ala. Anèka. Karena barokah terus mengalir. Anèka. Kaulâ lambâ' èdhâbuwin. Èngghi. Ponapa nyamana? Bân ghuru. Dhâbuna beliau ka'dinto cè' sangadhâ dâlem, Pak. Ghuru ka'dinto adhâbu, neng è adâ' neng è Jurumiyah bâdâ dhâbu, "Fal ismu yu'rafu bil khafdi." Fal ismu yu'rafu bil khafdi. Èmaknaè bân ghuru ka'dinto, "Fal ismu," maka dhinèng nyama. Dhâbuna, "Yu'rafu," arè bisa èkaonèngè, èkennal nyama tersebut, rèya, "bil khafdi," kalabân andhâp asor, dhâbuna. Artèna ponapa andhâp asor dân kaulâ ajunan sadhâjâ? Nyama sè ampon ka'dinto èkaonèngè, la ka'dinto sè bisa abâ' ka'dinto memperkuat hubungan sareng ghuru ka'dinto, salah satunya ka'dinto jhâ' sampè' lebbi tèngghi kalabân ghuru. Samangkèn kadhâng-kadhâng santrè pènter sakonè' makè ghuruna ètaplak, Pak. Èngghi napa èngghi? Mangkè. Kadhâng-kadhâng katemmo neng è jhâlân ta' èamètèn, Pak. Polana nompa' montor, ta' aghâlânon. Ta' langkong makè sobung mangkèn. Kadhâng ya gas breng adâ' pon. Tèng ghuruna sampèyan nompa' Alfa sampèyan. Santrèna pas nompa' napa cuman CBR, adâ' du'-leddu' knalpot, Pak. Anèka. Lah anèka sala sèttongnga mangkèn yang perlu dân kaulâ ajunan sadhâjâ ka'dinto jâgâ. Nama ka'dinto sè ampon kapercikan dâri ghuru, namana ka'dinto èpaterkennal bân ghuru, sampè'-sampè' ajunan sadhâjâ ka'dinto èpadhâddhi orèng sè saè karena barokana ghuru, terrakadhâ ghuru. Sènga' dân kaulâ apessen dâ' ka generasi mangkèn, santrè-santrè mangkèn, terutama dâ' ka poto dân kaulâ sadhâjâ, ajunan sadhâjâ, ngèrèng. Semma'an dân kaulâ ajunan dâ' ka ghuru, jhâ' sampè' pegghâ' dalam doa. Minimal ajâgâ akhlak, menjaga marwah nama baik ghuru, sehingga ghuru ka'dinto selalu terangkat, hubungan abâ' ka'dinto selalu asambung, ka'dinto koneksi abâ' ka'dinto selalu asambung, sehingga keberkahan bân kemanfaatan ka'dinto selalu mengalir dâ' ka kaulâ ajunan sadhâjâ. Dhâddhi, dân kaulâ ka'dinto apessen, terutama dâ' ka santrè-santrè mangkèn, jhâ' ngal-bângal ka ghuruna. Jhâ' ngal-bângal ka ghuruna. Anèka penting nèka. Dhâddhi, panjhennengngan, Pak, èngghi, Pak, Bu, èngghi, terutama na'-kana' dân kaulâ ajunan sadhâjâ ka'dinto. Manabi salah didikan, Masya Allah. Masya Allah ka'dinto. Èngghi, sènga' ngatè-ngatè akhir zaman samangkèn. Lebbi-lebbi samangkèn ka'dinto ampon zaman gadget. Zaman HP. Samangkèn ka'dinto zaman HP ampon. Dhâddhi HP ka'dinto Ka'dinto mangkèn kènto ghu'-lagghu' bhâkal èso'onè pertanggungjawaban è ajâna Allah Ta'ala. Napa-napa polè mangkèn musim TikTok, èngghi kan? Musim Instagram mangkèn. Sènga', Pak. Kong-langkong nèka aposting neng kanto nèka, aposting apa napa selèrana, èsabâ' èghâbây story. Masya Allah, luar biasa mangkèn. Cè' bângalla kadhi ka'dinto. Ngèrèng, jâgâ marwah kita pribadi, jhughân keluarga, jhughân para ghuru abdhina ajunan sadhâjâ. Sopajâ ponapa nama baik beliau ka'dinto terus terabadikan. Namana beliau almarhum ka'dinto terros mo santrèn ghus-bhâghus. Bhunga beliau ka'dinto. Bhunga, senneng beliau ka'dinto. Senneng. Dâ' ka'dinto para hadirin. Dhâddhi ngèrèng. Abdhina ajunan sadhâjâ paènga' perjuangan almarhum ka'dinto. Perjuangan almarhum paèmot, pacè' èmot ka'dinto. Bagaimana beliau ka'dinto kawaro'na, kangastètè'na, waro'na ka'dinto, sampai bisa mencetak santrè-santrèna dhâddhi orèng ongghu, sè paraddhu dâ' ka manossa, sè paraddhu dâ' ka Allah, dâ' ka'dinto sè sangat dhân kaulâ ajunan sokkorèn. Kapan kita ka'dinto akan melihat perjuangan-perjuangan beliau, para ulama-ulama seppo? Bânnè ta' paya ulama seppo nèka, Pak. Paya nèka. Èngghi, beliau mensyiarkan dakwah-dakwahnya, madâpa' dhâbuna Allah, madâpa' dhâbuna Kanjeng Nabi, beliau ka'dinto. Èngghi, ghuru dhân kaulâ sadhâjâ bânnè ta' paya. Èngghi. Èngghi. Mon ta' kèng èsto beliau ka'dinto, ada koneksi dengan ghuruna beliau dari jauh, dari Madhurâ. Èngghi. Maka abdhina mèreng ri' bâdhin beliau ka'dinto rajhièpon songkan. Moghâ-moghâ beliau ka'dinto èparèngè kasèhadhân bân Allah Ta'ala. Èngghi, torè patèhaèn sopajâ Nyai ka'dinto èparèngè kasèhadhân bân Allah, bân beliau jhughân ka'dinto èparèngè sèhat bân Allah Ta'ala. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Abdhina ta' jhâng-lanjhâng apamator, karna ka'dinto ampon cokop malem nè. Sokonè, moghâ-moghâ dhâddhi abhâkta kamanfaatan èngghi, Pak, ghi. Bu, sadhâjâna, moghâ-moghâ dhân kaulâ ajunan sadhâjâ, naghârâ dhân kaulâ ajunan sadhâjâ bân Allah Subhanahu wa Ta'ala èjhâuwâghi dhâri musibah bân bhâlâi. Èparèngana sejahtera, bân Allah èparèngè salamet ka sadhâjâna. Poto-poto dhân kaulâ ajunan sadhâjâ, moghâ-moghâ dhâddhi poto sè paraddhu dâ' ka Allah, paraddhu dâ' ka Rasulullah, sehingga dhân kaulâ ajunan sadhâjâ èpadhâddhi orèng sè husnul khotimah. Amin ya rabbal alamin. Sè ka'dinto pamator, korang langkongèpon anyo'on pangapora. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.